ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ Iduningthau nahak sopra ihumongba iral yaisu yaugadore nongsisu lepa leitana churakli nahak warabasu wana ngahak khanglo ko iduningthau Ningthi ngangba napa na cha leibiramu namomdi yumthangnabadagi khambi maira lawrukhige idu ningthau ase mangol machi da sumlamlage matongno nong sisu onthokna kana chukreda nong marak sida aina leikai dagi kamdauna khambi maira lawgadori badu Kamnu hoigi sanini sidi mahakna mamai hai haiduna imungdo onsin-duna leplibase khambi maira piyu haiba soidna oiramba tare Se ngangba ichil ipwagi awaba itau yengba ngamdraduna ipana namom aihaki ihut sinduna yumthangnabadagi maira lawbirurabra
इपा इबुंगो इपाने इचिन इपाबु सेनरिंगै चादा थक्तबना इपागी हक्सांग अदु यामना सोंथना उजरी ngasi korau nongjadi kege khulak koina chatuna puk thannaba sabiruro idu ningthau tamna chaluko amuk tu singani hoi iche bhal Hai, kanalai, kamnu gi shanna, thang rak paiging khol da changduna, mana masing loi na sathokre hei, shanna si phajilu. Kamnu, moirang da leiba mi makhaina, loiba ngamlaroi da bashanbo, napal panthau puremba na loira me haidana, nawa angang oiriba nang gumbana su, loija basariye. Nangina shanna, matam chana konchin bangamdraga, thang rak paigi, ngol da chang, mana masing singbu, tem na chathokre hei, kau jamamal pida bayaroi. Tariat senja wakong hei kamnu. panthau thanga rakpa ipal panthau purembana hinglingai panthau ga pana lana na chamina khibabu kaubirabra kangla kare kamina kumle kumina rakpa na tau purembabu kaubirabra ne panthau na mom laibak thibidi tare chenja su leijadi laire ichili pabu nungsibiyu ne panthau iya kamnu nangi shanna aigi mana masing chathokibagi mamaldi kege kana laktuna singadawriba kaujja mamal pidana tokpa yaro hei kamnu panthau thanga rakpa charai na hong phi asi marak ama lobiro kadai pirau
असुमना थांगराकपना मिनुंगसी लैतना खमनुगी चरई नाहुंफी अदुबु मुल्लगा सेगाई बिरगा अमुक खमनु मचिन मक्वादा लंगसिलमगा साउना चटखिरमी इपा इबुंगो लाइरबी नमोमना इदु निंगथौ जाउनबा योकपदा इपागी निंगथौना नबुक थन्ना पिजबा ngamdre hayeng idu ningthौना mapangal sare pharaga panthau nangbu laurage matam adu yaudri phawbadi naning tamna chakta aduna leibiroi pai bungo इस सन सिदी ओंथोंना फजखरेदा कनागी सनबु ओरिगबा मसीदी वांगो निंगथौदा खंगनहौदबा यादे मनाव इबुंगो ननाइना सन सिनबा चटपदा हाउतक्ता फजरबा काउरेन सनमा चक्तादुना लैहौबा थेंगजरई इनिंगथौना इनाई इसेन थादुना सन अदु अमुक्ता मियेंग ताबियो करी हाइबा इनाई अचानबा फजरबा काउरेन सनमा हाउतक्ता चक्तादुना लैहौरे हाइबा ओय नखोई कना कना लई हौजिंबक हाउतक्ता चक्ता हौबा काउरेल सन अदु फानब थौलांग तौगदबनी हाउतक्ता चक्तादुना लैरिबा निंगथि ngang pam haibadu wangon ningthaugi manai singna phanabo hotnarami adubu chauraba kaurel san adugi makhongna kaubadagi manai masin singdu sokli kaurel adubu phabadi ngamlamde makhoina kaurel adubu phaba ngamje haina wangon ningthauda pau tamlami इयाम हलना ननावु कोबीबदी करी ताकपी गदबनो सानौतोन नंगना फागे थौरांग लेबा हाउतक त सक्तारिबा काउरेल सन्नदो असम काउरेन ओइरमलो ngang khalaimada aun san oina pirakkiba ningthi ngangba pam heiba kouba sannado soiduna oiramgani aduna sanautona sannado पामदुना योके खल्लबदी खुरुमलगा हाइजदुना थेमलगा पुरगो मदुना तदुना महाकपु सिंगदुना फागे थौरांगबदी कानब करिसु फंगलोय सानौतो फगनी यामहल
nanaw amuk khongdoi ihul tamjakrage iyam halna takpiriba pumnamak nanaw thabak oina pangthokjarage Hai hai ning thingang ba pam hiba wanggo ning thau ai hakna nangbu masak khangludabana ina isen thadoktuna phage thorang lure wanggo ning thau ai haki aral ahui khibik ngak piu asau khambi thadokpiro wanggo ning thau ai hakna ngasi lakchariba se kaurel nangbu iyu mongbo iral yaida leibiro haijege haiduna lakchabani ai hakna haijariba se nahangna amukta yabiyo wanggo ningthau aina haijaduna khurumduna puraki haibagi kaurel nahaki koloi minglenbu khurum chan haina kaurabani ko san adu mathol pharaduna nongma nongmagi mapangal pharaktuna ngawba henjilapagi thodok aduna senba ngamdrabada jeksinna sangolda paron londuna phajinduna thamkhirami Hada panthau ipa ibungo palem ima ibema nakhoi anina nauna hundok piram laba napari na mom anina chaba machet tumba machet wana punsi leliba sibu ubidra boyko pikli bai duning thauna tara sak pulam duna ningai torakpada namom na karam na them la sigine palem thenglaba hing tanglawa sida Pikli bana pari na mo may koy di ki bana. Mit kakla amat to isi luhay bayadri ni palem.